Ia golpo saaniba obosta aro bimungrang apsanode kema ka·pachina aro ia golpoko darangba angni permission gri copy ka·panabe. Chijangge PU-ko pass ka·ani ja·mano BA-ko poraina Tura songjinmaona re·baaha. Ua Turao nok bara ra·e dongengachim. Ua salantin auto-o re·na nangachim. Uni dongenggipa gittimo auto man·na nengkalachim. Ua gittimoni auto ge·gni ba ge·gittam dakerangsan re·achim. Indaken ua ia autorangkon man·na nangtelachim. Ua saksa panteni salgipa auto-o pangnan re·rongengahachim. Ua panteni bimungkon Pangkam ong·achim. Salanti auto-o gadojringen Pangkam aro Chijangge ma·sigrikahachim. Indake Chijangge basakoba late ong·e sokbaorang contact ka·na ine Pangkamni number-ko bi·rikaha. Pangkamba Turani ong·jachim, ua A·chik a·songni salgipeng joloni ong·achim. Ua iano auto sale cha·nasa ma·detang nanggipani noko dongengachim. Pangkamba PU-kode pass ka·pajokchim. Indiba pagipa siani a·sel dakchakgipa dongjae poraina man·jaha. Ua jonggipa nogipa ma·angko poraiatna dakchakna auto sale cha·engachim. Pangkam gisiko Chijanggeko namnikna a·bachengaha. Ua bang·a salo auto bararangko ra·rongjaha. Indake ua an·tangni ka·saako donona man·jae Chijanggena parakaha. Chijanggeni gisiko mamungkoba chanchiani dongjachim. Ua bikpilbawil chanchina nangaha. Ua uko reject ka·ode uni auto-o gadona pajawaha ineba chanchiaha. Aro uko mikchaode anga auto bara nanggija free class re·na man·gen ineba chanchiaha. Indaken Chijangge Pangkamko accept ka·aha. Chijangge uni chanchia gita salantin Pangkamni dakchakaniko man·beaha. Uko auto bara ra·jan baksana uni poraienggipa college-ona soke soke sale donangrongachim. Chijangge a·bachengo Pangkamna ka·sa kal·jaoba, da·o uni namgipa gunrangko nike aro uni dakpile ka·saanina ning·tuen ka·sa napaha. Me·chikrang pangnan me·asani dakchakaniko nangnikronga. Indaken uamangni gisepo ning·tugipa ka·saani krongko uamangni ka·tongo songaha. Pangkam Chijanggeko class jokani ja·mano nokchina soke salatrongachim. Basakobade tusie pringosa joljol Chijanggeko senge auto salbarongaiachim. Chijanggeko sambao nok bara ra·e donggipa saksa panteba namnikengachim. Ua panteara nitobeachim, uni bimingkon Desan mingachim. Pangkam 15 August-o songtangchi kam nangani gimin re·na nangengachim. Ua August jani 9 tarikon songtangchi re·angaha. Ua songtangchi dongon Chijanggena namen simraachim. Uni gimin ua 14 August-o Sijangkeko grongna re·bana miksongaha. Indiba Sijangke ia salo jokjawa ine aganataha. Maina ua 15 August Independence Day-o march past kal·na rehearsal dongachim. Uan salechipaigenchim. Indiba Pangkam uko nikna sika amjae, dikdiksa somoi ra·bo angko grongrikna ine re·baaiaha. Da·nang ua salo Sijangke Pangkamko grongrikna somoiko man·jaha. Maina rehearsal-an attamchipaha. Pangkamba attamchipe sengnaba bus-osa re·baaiachim. Uamangni songchina re·gipa bus-ara 1 bajion last-chim. Tusiangna inoba 15 August-o emergency kam dongachim. Da·nang Pangkamni Sijangkeko nikna ka·donge re·baa magina ong·aiaha. Ua bus-on grap joljole re·angpilaiaha. Sijangkeba Pangkamko grongrikna man·jae namen suk ong·jaha. Ua call ka·atnamangba somoi man·jachim. Indake ua attam walosa au miksu man·e cha·man ringmane call ka·ataha. Indiba switch off ka·achim. Da·nang Sijangkeba gisiko dukko man·aha. Ua 15 August-o pring walni chakate march past kal·na re·angna skang call ka·ataha. Unon Sijangke mande grapani ku·rangko knaaha. Maina Pangkam nokona sokbaarin siahachim. Haida ua saian siama, ma Sijangkeko grongna man·bajaen duk ong·timake siama, darangba ma·sijaha. Da·nang Sijangke Pangkamni siachi re·angnaba 15 August Independence Day ong·ani gimin bus watjachim, ripeng sandioba man·jaha. Ua Pangkamni mikkangko nikrikpana cholko man·jaha. Haida ua ia salo somoi ra·ode, 14 August-on uamangni bolkamgipa nikrikani ong·genchim. Ua Pangkamni mikkangko nikrikgenchim. Sijangke Pangkamni siani jasani ja·manosa uiaha. Ua Pangkamoni oko dongrikahachim. Da·o Sijangkede maiko dakuna, Pangkam una ka·saoba a·gilsakko wate re·angjok. Chasongnaba ua Pangkamko niktaijawaha. Uni oko donggipa bi·sani pagipa sawa ong·kuna? Aiao da·nang Sijangkeni dukko. Ka·saaniode indaken ong·aia ripengrang. Basakoba man·a, basakoba gimaata, basakoba kusini, basakoba dukni. Sijangkena mai ong·genchim an·ching part 2 video-o nikangna man·gen. Uni gimin, gital video-ko man·sona subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donbo. Anga na·simango mol·mola ripengrang. Na·simang golpoko namnikgenchimode, like ka·na, comment ka·na aro share ka·atna gita gualpanabe. Sakantikon video-ko bon·e niahanina mitelbejok. An·ching video part 2-na gronggrikkuja kingking sakantina.